Go egati ya MCA banyareko babagweso kinakomoboria umugavana we county ya Nyamira Musinyari banyareko bagakweru anagohikirania chira cha magendero bakoragwa amono mu MCA we godi ya Kiabonyaru Vincent Benecha oyo nyarako bagokirana somoyega bwa okomwenia egati ya omumenyi kurwa sekenyorekyo Kiabonyaru imeya ekenyoro kya Emboye imeya burabu ni gobono Benecha nyareko bagagoteba sobwango iganige county ya Nyamira yarokanire gukora bube kigima ase bono nyareko bakubure ngabisiyo mugavana nyareko bage korotote gati yamagarra ya nyareko bagutegera maiga karansai umugaka nyari bagateba nge paro toi ituboza no dagatene ni bake minister mwenganga e pare chekore gentoki gosoma no mwareka na mache ale Emboye abalande ne konyasale kire Karonare kuboria nanyo arama galimbare ngamo director mbaje do bakarora bagapine ke bokenikie molero neche acharos lakini twago tumire n'abantu abo bose epara elia tebete nonya kumubuniga ngora beke kura kando ebintu bine byago chongaine na bini bikogera anya ndiriako bikora na incha abantu mbanya kunsukuma kurwa bangogerere akana inche timbwenerati ngabona abantu barase kumbutega asibabwe inche nzinyire ani chiba yasa inu musiye kire tali ye county ngono tuli kuchireta gocha